umutekano ni karahara mu ruganda ntibacura. Igipolisi cy'u Burundi kiri ku kivi. Umwaka w'2023 igipolisi cy'u Burundi cyararanguye ibikorwa bitari bike kugira umutekano ugumutsimbataye. Abanyagihugu bagumye ku kivi barangura ibikorwa vyo kwiteza imbere no guteza imbere igihugu. Kugira ivyo vyose bishoboke haranguwe iki? Mu ntwaro ibereye, Umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano yarishikiye mu burere bw'igipolisi kugira bayage bongere bamutura ibibazo bibabakiye. Muri urwo rukurikirane buruko amezi 3 arangiye, umugenduzi mukuru w'igipolisi cy'u Burundi n'icegera ciwe nabo baragendeye uburere bw'igipolisi kugira ngo babatere intege bongere batore inyishu z'ibibazo vyabo. Umugenduzi mukuru w'igipolisi n'icegera ciwe barongeye baritabira ibikorwa vy'iterambere rusangi, aho bisangiye abene gihugu ku kivi mu kwifatikanya nabo mu ntara zitandukanye z'igihugu. Mu gisata c'umutekano hagati mu gihugu, igipolisi cy'u Burundi caratujije inkozi z'ikibi zitandukanye, aho casambuye imigwi y'inkozi z'ibibi itari mike, izindi nkozi z'ikibi zirafatwa zishikirizwa ubutungane. Haracungerewe ibibanza bihuriramwo abantu benshi, umutekano mu mabarabara urakomezwa, mbere harakoreshwa n'ubuhinga bwo kuza harafatwa abarengeje umuvuduko mu kugendesha imodokari. Igipolisi cy'u Burundi cifatikanije n'imigwi y'umutekano ihurikiyemwo bose, barafashe ibidandazwa bitari bike vyari vyinjiye bitarisha amakori. Igipolisi cy'u Burundi nticahengeshanije kurwanya ibiyayuramutwe, aho hafashwe urumogi, mbere inzoga zitazwi n'amategeko ziramenywa. Mu gisata c'inyigisho mu gipolisi cy'u Burundi cyarasohoye imikangara y'abapolisi bangana 1300 bari mu bigo vya Bururi, Ngozi, Mwanzari, Buganda, Ibisongerezi 225. Inyigisho nkarishabwenge zaratunganijwe, twovuga mu gisata c'igipolisi kijejwe gucungera inzego gapi mu mfunyafunyo. Hamwe n'igisata c'igipolisi gicungera umutekano wo mu mazi, Police Marine.
Mu gisata c'imigenderanire n'ibindi bipolisi, umugenduzi mukuru w'igipolisi c'u Burundi yaragenwe kuyobora umuryango w'ibipolisi vy'ubuseruko n'ihembe rya Afrika EAPCO mu nama ya bose igira 25 yabereye i Bujumbura mu Burundi kuva igenekerezo rya 22 gushika igenekerezo rya 27 Nyakanga 2023. Iyo nama yuguruwe yongera isozerwa n'icegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Abashitsi bararonse akanya ko kuja kuraba intatemwa y'uwaharaniye intahe yo kwikukira incungu ya demokrasi hamwe n'ihinguriro fomi. Umugenduzi mukuru w'igipolisi c'u Burundi yaritavye inama ya bose y'ibihugu bigize umuryango ujejwe kugwaniriza hamwe inkozi z'ikibi Interpol igira 91 yabereye Ivyo muri Autriche ku magenekerezo ya 27 Nyakanga gushika igenekerezo rya mbere Gitugutu ya gatandatu na ndwi Munyonyo umwaka nyene. Umugenduzi mukuru w'igipolisi c'u Burundi yararongoye inama y'abakuru b'ibipolisi bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko i Nairobi muri Kenya. Igipolisi c'u Burundi caritavye inkino zigira 4 z'umuryango wa EAPCO zabereye i Kigali mu Rwanda ku magenekerezo ya 21 gushika 27 Ntwarante uyu mwaka turimwo. Umugwi wa Rukinzo ukaba waratahukanye igikombe c'igihugu medaille d'or, football umudari w'ifeza, karate na taekwondo umudari w'umujumbu hamwe n'imidari abakinyi bagiye bararonka. Igipolisi c'u Burundi kiguma citegura kugwanya iterabwoba mu gukora imyimenyerezo yo kugwanya iterabwoba mu burere bw'igipolisi. Muri iyo ntumbero nyene abahinga b'umuryango wo kugwaniriza hamwe mwansi EASF barishikiye ngaha kwirabira aho igipolisi c'u Burundi kigejeje mu kwitegurira kuja kugarukana amahoro n'umutekano mu bindi bihugu. Barashimye aho imyimenyerezo bayigejeje. Mu gisata c'inyubako rusangi, igipolisi c'u Burundi gifadikanije na Obuha bariko barubaka igorofa igeretse 3 mu kigo kijejwe uruja n'uruza ku mipaka hamwe no gutanga impapuro z'inzira Commissariat General Migration mu ntumbero yuko bazoza baratunganiriza abantu benshi kurusha ubu. Ariko harubakwa kandi igorofa igeretse 4 mu mitakataka kw'ishure kaminuza y'Intwazangabo
ISP mu mfunyapfunyo, eka no gusanura ikigo cahoze citwa ENAPO. Igipolisi c'u Burundi kiriko kirubaka ububiko bw'ibitoro mu karere ko hagati Igitega. Ububiko bwo kwakira litiro 150 hambavu y'ubundi bubiko buri mu karere k'uburengero muri Sokarti. Mu gisata nyene cyo gucungera uruja n'uruza ku mipaka no gutanga impapuro z'inzira, harashizweho ubuhinga bwa none ababitura basabira ko igihe bazokwakirwako rendez-vous w'2023/migration/gov/bi. mbere hakaba haherutse gushigwaho ubundi buhinga ku banyamahanga bifuza kwinjira mu gihugu, demande de visa en ligne. Eka n'ingenzi zinjira n'izisohoka zaroroherejwe mu kuzuza ivyo basabwa baciye kuri bwa buhinga nyene. Mu bijanye n'imibereho myiza, haratunganijwe inyigisho ku bapolisi zijanye n'amagara meza yo mu mutwe hamwe n'inyifato. Harabaye kandi inyigisho ku ngo n'imiryango zatunganijwe n'ubwibutsamana mu gipolisi c'u Burundi. Mu ntumbero yo kwitabira akamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, abapolisi ntibasigaye inyuma mu gukora imigambi y'iterambere. Twovuga mu kwiyubakira amazu y'amanama i Muramvya, i Muyinga, i Matana n'ahandi, tutibagiye no korora kijambere inkwavu ahari ibirindiro vy'abapolisi, uhereye ku makomisariya y'amakomine ndetse no ku ntara. Mu gisata cyo kwinonora imitsi naho, igipolisi c'u Burundi caratunganije amahiganwa hagati y'uburere bw'igipolisi mu ntumbero yo gutora impano kama mu nkino zitandukanye. Twavuga kwiruka, umupira w'amaboko, basketball na volleyball hamwe n'umupira w'amaguru. Izo nkino zikaba zasozerewe n'Umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano.